Killers got beats, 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 beats. Killers got beats, beats, beats. Man say you in area criminal MSS. Sebut nama itu lagi, seru nama itu lagi. Say hello, hello, say hello, hello. Kriminal sedang menghampiriku, tidak tahu untuk mencuba menghalangnya dari di hari ini. Bisikan makin kuat menghampiriku, takut untuk menghampiri. Sungguh ku takut untuk bersaing dengannya. Dari mana datangnya bunyi itu? Ku masih terkunci, ku masih kaku di dalam perjalanan ini. Ku rasa sangat penuh sempit, seakan ada yang menghalangku, tapi ku kuatkan diri, untuk perjalanan yang seterusnya. Kriminal ini membawaku ke arah jalan yang terbuka. Di saat semua hilang bicara, ku mulakan buka acara. Kriminal sedang menghampiri diriku lagi, biasanya tiada gangguan bila aku record lagu, tapi ini rasa macam naik bulu romaku. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Yes, fakta. Kenapa kriminal menjadi bahan uji kaji di dalam lagu beat ini? Satu, menghayati sedalam-dalam, menghayati otakku perlu subur agar tidak lari dari kriminal. Dua, bukan takut untuk berlawan dari bisikan dari kriminal. Tiga, jari yang menulis mengikut rentak di hulur tangan menjadi mangsa kertas putih. Kriminal sedang menghampiri, ku takut berdepan dengannya. Walau bagaimanapun janji diterpatri. Kisah di dalamnya penuh dalam cakra puisi kini mula bergema. Yang tak tahu jadi tahu, siapa di sebalik kriminal memanggil diriku ini lagi, Beat ini sedang diperbaiki, beat ini masih di dalam gangguan. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. MSS, Mama, I'm a criminal. say hello, hello, say hello, hello. Test mic, test mic. I'm a criminal. Check 1, 2, 3. I'm a criminal. Aha.